Nyob zoo, nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab ib tsoom saib sawv daws na. Hnub no ces tsis muaj dab tsi ua li ces kuv ho yuav los muab ob tug me nyuam pem no cov plaub hau txiav. Ob peb hnub no tsis muaj dab tsi yees tso rau nej saib li lawm. Thiab kuv me thiab kuv tus tis nyab, kuv tus aib lawv pais pw teb tag tshuav peb plaub leeg me me aiv nyob hauv tsev lawm xwb nawb. Nej los nrog kuv mus txiav nkawd li plaub hau. Cov kuv tus aib tsis khoom los muab me nyuam txiav plaub hau li ces me nyuam plaub hau ntev ntev ces kuv los txiav. Es txawm kuv txiav tsis tau zoo los zam txim pub thiab nawb. Phooj npog thaum txiav maj maj los txiav rub raug nws plaub hau es nws tias mob mob. Nyob ywj npog txiav thiaj li zoo thiaj li tsis mob mob taub taub na. Npog mloog lus mos thiaj hlub na. Qaib muag, qaib muag. Kuv tus aib lawm ces khwv khwv tag zog ces tsis khoom los muab me nyuam txiav plaub hau ces me nyuam plaub ntev ntev thiab ho tseem yuag yuag ces plaub hau ho ntev ntev ces nkag tas. Me nyob ywj, nyob ywj, nyob ywj, liam nws nyob no ntawm koj ib pliag mos muab koj da dej xwb. Liam no mog, nyob ywj, nyob ywj mos thiaj hlub mos thiaj muaj phav nyiaj. Yeej tsis kam los txiav plaub hau li mas yus dag tias kom los txiav plaub hau yus mam li muab nyiaj rau no mas los ceev ceev. Kuv ob tug nyuam xeeb ntxwv no mas ntshaw noj qhob noom mas ntev mam tau noj ib zaug mas ntshaw ib phav nyiaj no mas, nws muab ib phav nyiaj kij hu ua phav twm, nws muab hu li. Aib Pob, txhob pes leej los phooj npog txiav plaub hau na. Nej ua dab tsi os? Ob peb hnub no ces, ob peb hnub no ces tsis paub yuav thaij dab tsi rau nej saib li lawm. Tsis pom qab xyov yuav mus yees dab tsi rau nej saib li lawm. Txawm li cas los thov nej txhob rawm maj muab kuv tso pov tseg na. Thov nej thaum txiav hnub no tsis muaj dab tsi thaij tso rau nej saib thiab. Kuv me lawv pais pw teb tag ces peb tsis pom qab mus ua dab tsi ces peb niaj hnub nyob sib zov hauv lub tsev no xwb os es thiaj li los txiav nkawd li plaub hau es thiaj li muab yees yees tso rau nej saib xwb los txhob xav li cas na. Me nyob ywj, nyob ywj mos thiaj txiav laib tsuag tsuag. Nws nti nti tas zog mas tsis zoo txiav ceev li thiab os. Thaj tsam ntawm peb no mas me nyuam yaus qwb tau heev li thiab. Me nyuam yaus nyiam tuaj si ntawm peb qab tsev. Thov tag los thov thiab cov niam cov txiv thiab cov niam phauj thiab tsoom saib sawv daws, thov nej ho los pab pab kuv thiab nawb. Thov tag los thov dua, es thov nej txhob tseg kuv. Yog nej hnub twg nej tsis pab kuv ces ntshe xyov kuv yuav cas li lauj. Ntshe kawg tau rov qab mus pw tim teb lawm xwb os. Ib zaug no los twb tsis muaj teb ua mov noj li thiab, xyov yuav ua cas li os. Me txhob ib pliag txuj mam los, koj txiav plaub kom zoo nraug txuj mam los na mog. Txiav plaub kom zoo nraug, koj mam pais yuav qhob noom los nrog txuj noj na mog. Koj puas hnov? Lub no mas cua loj tas zog. Lawv hnov tias kab mob rov qab los txog ze zuj zus lawm no mas cas yuav ntshai luaj li os ntuj. Es yog thaum twg peb mam rov qab tau sib ntsib os. Thov txim os, cia li muab qhov txiav plab no los yees rau nej saib xwb los zam txim pub na. Ib zaug no ces tsis paub yuav ua dab tsi tso rau no nej saib li lawm. Kab mob twb los ze zuj zus lawm es nej puas los saib peb os lawm? Lub ib hlis nej puas los saib peb os? Ua cas lub ntuj tsis pab, Vajtswv tsis pab peb li, cas nim tso rau tej niag kab mob no los sau peb os lawm? Nej puas tu siab thiab? Ua cas yuav tu siab ua luaj li os? Tsis pom qab xyov yuav ua li cas li lauj. Twb zoo zoo siab tias kab mob dua zuj zus lawm tab sis cas ob hnub no lawv rov qab qhauj tias kab mob twb mob los txog ze ntawm peb xeev no lawm hais tias es tim nej li teb chaws kab mob puas los lawm? Cas ntawm peb no kab mob twb rov qab los, cov me nyuam nav hiaj lawv twb rov qab phav ntawv zom zaws lawm. Xav kom txog lub ib hlis los yog txog kiag lub tsiab peb caug, thov kom ntuj pab thiab thov Vajtswv pab, thov kom tej kab mob no dua mus kom tas. Yog tias ntuj tsis pab Vajtswv tsis pab ces ntshe xyov cov niag kab mob no yeej muab peb teb peb Hmoob tib neeg no sau pov tseg kom tag xwb lauj. Txawm tias kuv me ais xwb los kuv kuj tseem xav muaj sia nyob thiab os. Nej puas xav yam li kuv xav thiab os? Kuv ces yeej xav kom kab mob dua tsuag tsuag mus qhov twg mas mus yeej yooj yim thiab. Leej twg yuav los saib yus los los yooj yim, mus los mus yooj yim, tsis txhob nkaum cov niag kab mob no li, tab sis ua tsis tau li cas li ces xyov li lauj. Thov ntuj thiab Vajtswv pab os, pab ua cov kab mob no mus kom dhau kom tag peb thiaj tau sib ntsib sib cuag li peb lub siab ntshaw os cov niam cov txiv. Tam sim no tim nej puas tau yuav kaj ntug os? Tim peb no twb lig lig thaj tsam li 3 moos 4 moos ntawd. Yog nws mas vau pem vau nrad mas txias txias tas tsam no mas qhov muag dab rhuv ci tsis pom kev li os. Koj mus fwj koj lub taub hau mas phoj mos yeej sab tshaj plaws li thiab. Nyob ywj phoj mos kho kom zoo ces tau os. Txiav laib lauj, txiav laib ces yuav muab nkawd coj pais da dej thiab yuav mus ua hmo peb noj lawm. Peb txiav plaub hau tag ces peb los da dej tag ces hais kom tus xeeb ntxwv hlob no mus yuav lub xib los rau peb noj mov. Me npias puas qab os? Qab kawg ntag. Lam noj no mog, phoj mos tsis muaj nyiaj, phoj mos yuav tsis laib ntau peb noj na. Ob peb hnub phoj mos muaj nyiaj phoj mos mam yuav ntau ntau peb noj na. Noj los rau rau siab noj. Puas qab me laj? Qab ntag. Puas ntsim os? Tsis ntsim. Los zoo mas. tshaj cov niam cov txiv thiab tsoom saib sawv daws uas nej tseem nrog kuv los mus txiav nkawd li plaub hau los nrog peb noj hmo thiab os. Es peb mam li sib ntsib dua lawm daim ib khib tshiab na, txawm ua qhov twg tsis yog thiab tsis txhua los zam txim pub, peb mam li sib ntsib dua.